¿Por qué los pájaros migran? Los pájaros migran principalmente por cambios de clima y alimentación. Durante el invierno, los alimentos escasean en sus hogares y las temperaturas frías hacen más difícil sobrevivir. Por eso emprenden largos viajes hacia lugares más cálidos y con más recursos. Además, la migración les permite reproducirse en mejores condiciones durante la primavera, cuando las temperaturas y la comida son más abundantes. Es un instinto natural que les ayuda a sobrevivir. ¿Sabías que algunas especies migran miles de kilómetros?